jotono no khulumka pula sakang no Christmas tai New Year ni jotono no si Yaphar Tripura Federation ngai ang pito dai dabor Hambai. Merry Christmas Tripura Hasteni Joto Tripura Sodoponi Lukurok Hambai khulumbai. Merry Christmas hayungni Joto Lukurok no mo Christmas o jesas sini Tripura do phani bagai kaisa boyar kaham te Tripura sarong ni bagai kaisa yok sama lamati phanang thun Joto no bele bele Hambai Merry Christmas khulumbai ke. Joto no Merry Christmas and advance Happy New Year. Jisu Kristo Achaima ni Salno. Jisu Kristo ni pula Kwthar Kwthar Joto Tripura sarong ni pula Kwthar ongoi kaham kurungke Christmas no lamsong lai mathong and New Year no lamsong lai mathong Hambai. Jotono no Merry Christmas ni jotono kha kamda chi ba Yaphar song semono khana 25 December 2023 khana sini Christmas hal ni ang jotono no khabai khubbai Hambai te chi ba Yaphar jo kaham krung tong baji ta advance Happy New Year phai tong bosong sini katal bosor phaina 2024 amuni jotono kha kamda chi ba Yaphar jotono no ani khulumu pulano jotono Hambai tai jotono Merry Christmas taklaini o Christmas jotoni bagai kaham kurang thum tai sini subrai Jisu Kristo o hayungo asai phemani sing joto saimono joto pasok posum sunani tai joto sini bagai hamjak mo kuplong khairak mo kuplong tui phema haikeno taklaini o bisini Christmas salabo sini subrai Jisu Kristo Hasteni Joto Lukurokni bagai hamjakma kuplung khairma kuplung phainai jotoni nukhungo jotoni langmao jotoni thaniwo hamjakmo toi phaitong hnai ang suriwo teo Hasteni Lukurokno o Christmas ni jarago jotono tohoto khe hodom khe palai taklaini o Christmas ni salo jeng tebo sini subrai Jisu Kristo no jeng lopsawi jeng khatung khajakai tong thaglai ni bagai Hasteni Joto Lukurok ani paiplaya hamjakmo tai khulumung Yaphar Hambai joto.